Helo na. Pan bod ni'n treiglo yn Gymraeg, o le mae treiglo yn dŵad. Dwi am egluro dipyn bach neu un agwedd ar hyn i chi. Ond os ydych chi'n mwynhau math yma drafodaethau, os gwelwch yn dda, cliciwch ar subscribe a rhannwch y fideos hefyd. A mae yna ragor o fideos am y math yma bethau hefyd. Rwan ta, treiglo. Pam dyn ni'n dweud dynas fawr ond dyn mawr? Neu tŷ bach a cadair fach. Ond mwyn deall hyn, mae rhaid mynd yn ôl rhywbeth o rhyw 1800, 2000 flynyddoedd i'r cyfnod Celteg. Hynny yw, cyn i'r Gymraeg esblygu, cyn i'r Gymraeg ddod i fod, cyn i'r Gymraeg datblygu. I hen ffurf ar y Gymraeg y Gelteg. Ac allan ni ddweud bod y Gymraeg yn ffurf fodern ar y Gelteg, neu'n ffurf wedi i llurginio, os da chi isio. Wel, mae ydy'n iaith wahanol iawn i Gymraeg, y Gelteg. A mae gen i gryn dipyn o brawf am yr iaith yma mewn arysgrifau, tredwch ar hen Wyddeleg, a thrwy gymharu efo ieithoedd eraill. Felly mae'n iaith da ni'n ei dallt yn ddigon da, hynny yw, yn fras. Mi oedd y Gelteg yn iaith ddigon tebyg i'r iaith Ladin. Hynny yw, nid safle geiriau yn y frawddeg oedd yn holl bwysig, nid bob tro. Ond mi oedd y terfyniadau ar y ddiwedd geiriau yn dangos be oedden nhw'n gwneud. Enghraifft, da ni'n dweud cadeiriau. Mae'r iau yma yn dangos bod y gair yn lluosog. Ond mi oedd y Gelteg yn llawer mwy dyrys na hyn. Unwaith eto yn debyg iawn i'r Lladin ac yn weddol debyg i'r Almaeneg neu Rwsieg neu Lithuaneg ac ieithoedd felly. Rwan ta, dwi am ddechrau y gair march. Y gair safonol am gerffil. Hen ffurf Gelteg y gair yma oedd Marcos, y ffurf yn y bôn. Marcos. Beth chi eisiau dweud march teg, mi fyddech chi'n dweud Marcos Tecos. Marcos Tecos. A mae'n siŵr bod pobl wedi dweud hyn. A mae'r os yma, dyma'r terfyniad mwyaf syml, yn dangos na hwn ydy gofrych y ferf. Yr un sy'n gwneud pethau, yr un sylfaenol. Wel, mae gennym ni derfyniadau, neu un yn Saesneg yn does. John's Book. Mae'r S yma dangos bod y llyfr yn perthyn i John's Book. Angela's Ashes. Ac ati, yr S. Wel, iaith fe llawer iawn o'r rheina oedd y Gelteg. Wel, Marcos Tecos. Os oedd gair gwrwaidd ydy march, os oedd gair yn fenywaidd, mi oedd y terfyniad yn wahanol. Ac un terfyniad oedd A. Felly, hen ffurf merch oedd merc, a mi oeddech chi'n dweud merca, teca. Felly, Marcos Tecos, merca, teca. A mae'n debyg o pobl wir wedi dweud. Yr union ffurfiau hynna, mae'n debyg. Felly dyma ni, Marcos Tecos, merca, teca. Wel, yr hyn sy'n digwydd yn aml iawn mewn ieithoedd ydy bod cyseiniaid, rhai cyseiniaid yn newid pan fod nhw rhwng llyfariaid. Enghraifft. Meddwch am y Sbaeneg. Hen Sbaeneg, cada. Heddiw, cadda. Pob un. Y gair am talu oedd pagar. Neu pagare. Mae pagar wedi mynd y pagar. Mynd y g. Wel, mae treiglo mewnol hynna. Mae wedi digwydd mewn Ffrangeg a llwyth o ieithoedd. Meddwch am Saesneg America. Dim better, ond better. Wel, mi ddigwyddodd yr un peth yn y Gelteg. Da ni ddim yn siŵr pryd. Efallai ddechrau yna 2000 flynyddoedd yn ôl yn sicr.
Ychydig ganrifoedd wedyn, mae yna cyfnod Rhufeinig, mae'n anodd meddwl nad oedd hyn wedi dechrau, o leia. A un o'r rhesymau dros feddwl am hyn ydy bod yna dreiglada tebyg, ddim cweit yr un fath, yn yr Wyddeleg. A da ni'n gwybod i'r Wyddeleg a'r Frythoneg ymwahanu, o leia dechrau ymwahanu o rhyw 2000 o flynyddoedd yn ôl, ella cryn dipyn cyn hynny. Da ni wir ddim yn siŵr. Felly, da ni'n mynd yn ôl i gyfnod buddig, boudica, ella chdi bach yn ddiweddarach. Marcos Tecos Mercateca. Ond be ddigwyddodd? Oedd bod teca wedi mynd yn tega a tegos. Felly mae gennych chi Marcos Tecos. Ond yr hyn sy'n digwydd o Mercateca ydy bod tyma ar ddechrau teca rhwng llafariaid. Felly mae'r newidiadau mae'n digwydd ar ffin geiriau, sandi, da ni'n galw hyn, rhwng dau air. Felly nid yn unig i teca fynd yn tega, bydd ar yr ty newid oherwydd i bod i rhwng llafariaid. Felly mi gafon ni Marcos Tecos Mercadega. Yn y cyfnod yna, mi oedd hi'n ddigon hawdd gwneud hyn, achos mi oedd yr A yna o hyd. Nid mater gramadegol, ond rhywbeth seinegol oedd hyn. Marcos Tecos Mercadega. Ond, be ddath i gawlio pethau o newidiadau anferthol yn y Frythoneg tua'r 5 ganrif. Dyma'r cyfnod pan ddatblygodd y Frythoneg mamiaeth y Gymraeg, Brythoneg de-orllewin, sef Llydaweg a Chernyweg, a Cwmbreg, Brythoneg yr Hen Ogledd. Mi fydd yna newidiadau aruthrol ar bob lefel yn seinegol, geirfa hefyd, yn yr ramadegol yn enwedig. A be ddigwyddodd? Fel y gynhyrieithoedd Lladin, Romans, mi gollwyd y terfyniadau yma i gyd. Felly yn lle dweud Marcos Tecos, oeddech chi'n dweud Marcteg. Ond merch deg. Rwy'n mi newidiodd y ynganiadau dipyn dros y canrifoedd wedyn, gan roi march teg a merch deg. Ac mae'r hyn sy'n peri y treiglad, sef y terfyniadau, wedi hen fynd. Ac felly mae hwn wedi dŵad yn fater gramadegol. Gramadegoli, da ni'n galw hyn. Felly, Marcos Tecos yn datblygu yn Marcos Tegos, Marcteg, Marchteg. Ond y geiriau benywaidd, Mercateca, Mercadega, Mercdeg, Merchdeg. Felly pan da ni'n treiglo, mae'n atsain o rywbeth oedd yn dechrau efallai rhyw 2000 yn fras o fynyddoedd yn ôl. Llongyfarchiadau i chi.